Канмалли кунсенче Шупашкарти 8-мӗш кинофестиваль хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Филармони залӗнче конкурса мала тухнӑ фильмсен авторӗсене чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫитмесӗр юлмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш ҫӗрӗн хӑнисене сывлӑх сунчӗ. Куракансем Раҫҫей тата ют ҫӗршыв киноискусствин аллӑ ӗҫне хаклама пултарнине пӗлтерчӗ. Профессионалсен фильмӗсем ҫамрӑк ӑрӑва гражданлӑхпа патриотизм тӗлӗшӗнчен аталантарма пултарнине, аслисене хисеплеме вӗрентнине каларӗ. Киноискусствӑра гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парнепе Рамиль Салахутдинов режиссера чысларӗ. «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильм режиссерӗ Шупашкарта чи тимлӗ куракана тӗл пулнине пӗлтерчӗ. Сахал йышлӑ халӑхсен фильмӗсен конкурсӗнче «Чи лайӑх дебют» номинацире Рустам Рашитов режиссерӑн «Айсулу» ӗҫӗ, хӗрарӑм сӑнарне философилле уҫса пани диплома «Хурлу» фильмри Рузалия Зайнуллина тивӗҫрӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Республикин режиссерӗ Марат Никитин пурнӑҫланӑ. Ӑнах «Чи лайӑх режиссура» номинацире чысларӗҫ. Юлия Галиутдинова «Сӑмахӑмсене ҫил илсе кайтӑр» фильмра анне сӑнарне витӗмлӗ уҫса панӑ. Ӑна Айнур Аскаров режиссер ӳкернӗ. Ҫак фильмах «Чи лайӑх сценари» номинацире мала тухрӗ. Чӑваш Республикин тепӗр ҫӗнтерӗвӗ Владимир Синяевӑн «Куратор» фильмӗ. Унти тӗп сӑнара калӑплакан Ростислав Григорьев актерӑн «Чи лайӑх ӗҫӗ» номинацире мала тухрӗ. Чи лайӑх оператор ӗҫӗ номинацире «Пурӑн» фильма ӳкернӗ Батыр Цыбиковпа Сергей Жапов ҫӗнтерчӗҫ. Чи лайӑх кинофильмӗ Гран-прие Якути режиссерӗн Степан Бурнашовӑн «Пӗрремӗш юрату» фильмӗ тивӗҫрӗ. Вера Глаголевӑн «Икӗ хӗрарӑм ӗҫӗ» куракансем чи килӗштернӗ фильм парнине илчӗ. Рамиль Салахутдинов режиссерӑн «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильмӗ прессӑн ятарлӑ парнине тивӗҫрӗ. Интернет-блогерсем Нигина Сайфуллаевӑн «Мана мӗнле чӗнеҫҫӗ» кино ӗҫе суйланӑ. Кӑҫалхи Шупашкарти халӑхсен хушшинчи кинофестивалӗн гран-прине ҫак ӗҫех ҫӗнсе илчӗ. Пӗтӗмӗшле кинофестиваль вӑхӑтӗнче 110 мероприяти иртрӗ. Вӗсене 15 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов.